Lah lamo dinanti, kini lah sampai. Kini perempuan jo anak daro, disonsong tari jo galombang, sarato siriah dalam carano. Baitu adat di ranah Minang sampai kini, baitu juo. Konon disabuik Rajo Sahari, pantang anak daro jo marapulai. Karano itu, marilah kito tagak badiri untuak manyambuik anak daro jo marapulai. Kilek baliuang alah ka kaki, kilek cabi alah ka muko. Alah tabayang sanangnyo hati. Lambek saketek, lambek. Alah tasembai sajuaknyo raso. Baranti saketek. Putiah kapeh dapek diliek, putiah kaki bakaadaan. Di lahia galombang nan basirek, di batin tagak kasabaran. Sungguahpun malam nan mangirai, barabah ilang dalam samak. Sungguahpun salam ka marapulai, sambah taunjuak ka urang banyak. Ditatian siriah dalam caramin, siriah sacabiak mintak dikunyiah, pinang sadidih mintak digatok. Janjuak bungo janjuik, timbul pulo jo bungo melati. Siriah galak pinang manari, baitu sanangnyo hati. Siriah alah taunjuak, nan pinang alah tagatok. Kaleknyo sampai ka rangkuangan, manihnyo luluih di dalam hati. Kelas iko rancak. Kelas iko. Ah, sebelah siko, Bu. Sebelah siko, ah. Langsuang foto kali yo, nan.